Halo teman-teman, ketemu lagi Yudo di sini. Nah, hari ini kita mau berangkat cuci darah tanggal 19 kalau nggak 19 20 November 2022 pukul 13.23 waktu Denpasar. Baik teman-teman, apa kabar semuanya? Harapannya tetap sehat semua. Semoga yang menonton ini dalam keadaan sehat. Yang sakit kayak saya gagal ginjal tetap semangat pastinya, karena semangatlah yang membuat kita bisa lebih lebih hidup, atau bisa lebih semangat, lebih percaya diri lagi untuk menghadapi penyakit ini. Oke teman-teman, kemungkinan sih hari ini naiknya banyak ya, kemungkinan sih, karena saya beberapa bulan ini di bulan November ini ngerasa haus sekali, dan minum saya nggak banyak gitu, tapi sering gitu, jadinya ya banyak cairan juga. Terus untuk kondisi saat ini, sekarang ini saya lagi berangkat nih, ini sedikit pusing ya, nggak tahu kenapa, apakah hipertensi atau apa. Intinya saya pusing, atau memang kurang tidur, saya juga tahu, intinya pusing ya. Semoga nanti pas cuci darah kita tidak ngedrop, itu yang paling penting ya. Hari ini saya tidak berangkatnya sendiri karena anak dan istri saya masih les. Kemungkinan nanti jam 3-an baru menyusul ke Sanglah, ke rumah sakit. Nah, hari ini saya berangkat lebih awal, nggak enak saya telat terus ya. Buat teman-teman yang menonton video ini mungkin baru saja divonis gagal ginjal, atau saudaranya, atau orang tuanya, atau siapapun dia yang teman-teman kenal, ya tolong dikasih tahu bahwa solusi gagal ginjal itu memang harus ke medis sih ya. Untuk saat ini ya harus cuci darah, atau transplant ginjal, atau CABD dan sebagainya. Dan jangan pernah menunda ya, karena semakin kita tunda itu akan semakin menumpuk racunnya. Dan jika racun itu semakin menumpuk dan banyak, di saat dia lewatin organ yang dia lewati, karena itu racunnya di dalam darah, itu sangat berbahaya. Dia akan merusak organ-organ vital kita ya. Terus yang kedua, selain ikutin saran dokter, kasih terus semangat ya, kasih motivasi, kasih semangat, kasih dukungan bahwa penyakit itu pasti bisa disembuhkan. Minimal bisa, kalau nggak bisa disembuhkan, minimal bisa membantu mempertahankan kita agar fit terus gitu, dengan cuci darah atau dengan apapun itu. Dan saran saya, hindari dengan herbal itu, karena saya sudah mengalami sendiri dan itu semakin memburuk. Apalagi istilah kata orang atau testimoni nggak jelas, itu jangan ikutin. Yang ketiga, pasti orang itu kalau divonis pasti down ya, pasti itu, siapapun, saya dulu down juga, dan butuh waktu lama untuk bangkit kembali ya. Saran saya, apapun agamanya, kembalilah ke fitrah kita bahwa semua takdir Tuhan, kita kembalikan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Dan semua butuh proses, mungkin sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan ya. Kita cari yang bisa membuat kita lebih semangat lagi apa. Saya, kalau saya muslim, mendengarkan ceramah atau membaca apapun itulah, kitab suci kita atau apa, atau ngelihat anak kita, istri kita, orang tua kita, itu kan bisa menjadi kita lebih termotivasi lagi untuk lebih semangat. Kita harus lawan penyakit kita, apapun itu penyakitnya ya. Bisa dibilang, dokter bilang ini penyakit kronis gitu ya, nggak apa-apa. Memang ini sudah takdir kita jalani dengan ikhlas dan lebih semangat lagi. Oke, mungkin itu aja tips sederhananya
mungkin kita akan lanjut lagi di video-video cuci hari ini. Kita masih di jalan, semoga di lokasi nanti kita bisa video lagi. Oke teman-teman, sampai jumpa. Kayak Taiti kan? Belum seperti yang McD. Mana beli itu? Ditusuk. Hari ini ditarik 3,3 liter. Lumayan, pusingnya udah hilang. Tadi berangkatnya sempat pusing. Aku tukar makanan. Jadi les ya. Enggak. Mama, tadi mamanya ini mah. Tadi mama jemputnya mama. Oke. Nih kalau cuci darah bisa makan kerupuk keripik teman-teman. Ini teman-teman nih, hari ini saya batuk darah. Ya ini risiko dari gagal ginjal, kadang batuk darah keluar darah segar gini. Dan itu banyak sekali teman-teman. Darah segar. Dan nggak berhenti kecuali nanti saya minum kayak jelly apa namanya ya, nanti di rumah saya liatin jellynya. Coba bantu cek tinggal berapa menit papa selesai ya. 1:39. 1 jam 39 menit ya. Ya oke, makasih ya. Sini teman.